Hi, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Beibel parti dos. Den parti unu nos por a skucha kon a yega na skibi e Beibel i strukturá esaki. Den e parti aki nos ta sigui ku Beibel ta partí den diferente parti. Bo tin e parti di Tèstamènt Bieu, den kua nos tin e Lei di Moises, i e israelitanan tabata usa esaki komo nan buki santu. Génesis, Éksodo, Levítiko, Numbernan, Deuteronomio ta e Lei di Moises ku tur e israelitanan tabata usa. Hesus tambe tabata usa esakinan. I despues nos ta mira un volgorde kon Joshua ta drenta den e pais primintí pa bai wak e. Tin un buki over di esaki. Despues ta bin tur e huesnan ku a guia e pueblo di Israel. Pa despues bini e profeta Samuel ku ta anunsiá e parti di e reinado. I ta bini e parti di e reinan i nan anotashonnan, kiko e ora ei nan a hasi i kon nan a dirigí e pais i kiko nan a pensa di Dios. Despues ta bini diferente buki di profetanan i asina ei den esaki bo tin Salmonan tambe, Proverbionan, ku ta bukinan ku ta estímulo pa alma di hende, tur esaki ta den Tèstamènt Bieu. Den Tèstamènt Bieu no tin niun, pero niun siñansa ni istoria di Hesus. Esaki bo ta haña den Tèstamènt Nobo. Pues den Tèstamènt Nobo nos ta haña e Evangelio, ku ta e bon notisia tokante di Hesus, i nos ta haña tur e kartanan ku ta ser skibí, kartanan di Pablo, di Pedro i di Hakobo. Anto asina ei nos tin tur e kartanan, karta di Juan tambe ku nos ta haña den Tèstamènt Nobo. Anto den Tèstamènt Nobo tur kos ta bai tokante di Hesus i despues di su morto, ora e komunidatnan a kuminsá puntra, Ki nos tin ku hasi? Kon nos tin ku hasi? Anto e ora ei Pablo a disidí di skibi nan, Pedro a disidí di skibi nan, Juan a disidí di skibi nan i Hakobo a disidí di skibi nan, pa asina nan por ta yená ku sabiduria pa nan por sa kiko nan tin ku hasi.